အားလုံးမင်္ဂလာပါဒါအခုစူပါဆန်ဒေးမှာမန်ချက်စတာယူနိုက်တက်ကလူတန်တောင်းကိုနိုင်လိုက်တဲ့အတွက်ဥရောပချန်ပီယံလိဂ်ဝင်ခွင့်နေရာကအခုလက်ရှိမှာပို့ပြီးတော့အကျိတ်နဲ့ရှိလာတာပေါ့လေဆိုတော့အခုတော့လောဆယ်ဆိုဖာယာချန်ပီယံလိဂ်ဝင်ခွင့်နေရာကကျွန်တော်တနေရာပဲအရင်ပြောမယ်မူလပထမအဆင့်၄တွင်းဝင်ပြီးရနိုင်မယ်တနေရာအတွက်ဆိုရင်ဗီလာရဲ့စပါးရဲ့ယူနိုက်တက်ရဲ့၃သင်းပြန်ရမယ်
ก็ 58 มันเนี่ย ยูไนเต็ด ก็ 44 มันยะท่าเลยสอดี 3 ทีมก็ แชมเปี้ยนลีกวนๆไอ้เจ้เนี่ยลุได้เฉยมาวิลล่าก็รอคู่เล่นชื่อมา goal difference ก็ 19 goal ทวินทาพี่รอ Spurs ก็ 14 goal เนี่ย Man United ก็ goal difference plus 1 ไปยะดีเนี่ยมา United ก็ ชมบวยก็ 9 บวยที่ชื่อทาพี่รอ Spurs เนี่ยวิลล่าก็ 6 บวยที่ชื่อเด 9 บวยก็รอเต็มกว่าบ่เลย Manchester United ก็ อดีตก็ เต็มไม่จ๋าบุ 99 ชุ่มๆ 2 မျိုးပဲဒါပေမဲ့အခုဒီ 3 ทีมကိုရှင်းတဲ့အခါမှာ Man United က 2024 မှာတော့ဖုန်အကောင်းဆုံးအသင်းပေါ့လေ Aston Villa ဆိုရင် 2024 မှာ Everton ကိုတီးကြတယ် Newcastle ကိုရှုံးတယ် Man United ကိုရှုံးပြီးတော့ သူတို့က 9 ပွဲ 2 ပွဲမှာ away ကို 2 ပွဲ Sheffield နဲ့ Fulham ကိုနိုင်တယ် ဆိုတော့ 2 ပွဲ နိုင် 2 ပွဲတီး 2 ပွဲရှုံး Aston Villa ရဲ့လက်ရှိ form က Tottenham ရဲ့လက်ရှိ form ပေါ့လေ 2024 မှာ Spurs က United ကိုတီး Everton ကိုတီး Wolverhampton ကိုရှုံးထားတဲ့အချိန်မှာ 9 ပွဲ 2 ပွဲက Brighton ကိုနိုင်တယ် Brentford ကိုနိုင်ပြီးတော့ သူတို့ 2 ပွဲ နိုင် 2 ပွဲတီး 2 ပွဲရှုံး 10 မှတ်ရတယ် Villa က 9 မှတ်ရပြီးတော့ United ကအဲ 5 ပွဲမှာ 4 ပွဲနိုင် 2 ပွဲတီး 13 မှတ်ထိရထားတယ် ဘာဖြစ်ဖြစ် Manchester United ကတော်တော်ကိုယုံကြည်မှုပြန်ရနေတဲ့သဘောပဲ အခုလောလောဆယ် form ရ Manchester United မှာ Rasmus Wijnaldum က goal များဆုံးတွင်းပြီးတော့လက်ရှိ form အကောင်းဆုံးတိုက်စီမှုနောက်ဆုံး 6 ပွဲမှာ 9 ဂိုးတီး တွင်းထားတယ် တစ်ဖက်က Ollie Watkins ကလည်း Aston Villa တက်ခြေစွမ်းပြပြီးတော့ အခုဒီနေ့ ရာသီ Premier League မှာလည်း Watkins ရဲ့ twin goal ကတော်တော်ကိုကြောက်ဖွံ့အောင်ကောင်းတယ် Ollie Watkins ကလက်ရှိအနေထားရ goal များဆုံးတွင်းထားတဲ့ကစားသမားတွေအဖြစ်ပြိုင်ပွဲစုံမှာ 18 goal တွင်းထားပြီးတော့ Premier League မှာ 13 goal တွင်းထားတယ် တစ်ဖက်က Tottenham Hotspur အသင်းကဒါလက်ရှိမှာ Yeon Min-sung က Premier League မှာ 12 goal နဲ့ပြိုင်ပွဲစုံမှာ 12 goal Richarlison က Premier League မှာ 10 goal ပြိုင်ပွဲစုံမှာ 12 goal တွင်းထားတယ် ဆို double digit က Spurs က 2 ယောက် Son နဲ့ Richarlison 2 ယောက်ရှိတယ် Aston Villa က double digit က Leon Bailey က Premier League မှာ 9 goal ပြိုင်ပွဲစုံမှာ 10 goal Villa မှာ double digit ရတာက 2 ယောက် Ollie Watkins နဲ့ Leon Bailey Spurs ကတော့ Son နဲ့ Richarlison Man United ကတော့အခု Rasmus Højlund 1 ယောက်ပဲရှိတယ် Højlund ကအခု DRD မှာ 13 goal တွင်းထားတယ် Scott McTominay 9 goal တွင်းနဲ့ Garnacho 9 goal တွင်းပြီးတော့ Bruno 9 goal တွင်းထားတယ် အဲ့ဒါဆိုတော့ Man United ကတခြားအသင်းတွေနဲ့ရှင်ရင် တိုက်စစ်ပိုင်းမှာဒါတော့တိတိကျကျအားနေတာပေါ့လေဘာလို့ဆိုတော့အခုကြည့်လိုက် Spurs က 52 ခုအတွင်းနဲ့ Villa ကအခုလက်ရှိမှာ 52 ခုအတွင်းနဲ့ချိန်မှာ United က 35 ခုပဲတွင်းထားတယ်ဒါကသူတို့အတွက်တိုက်စစ်ပိုင်းပေါ့ဒါပေမဲ့အခု Manchester United လူပြန်ဆုံလာတဲ့အချိန်မှာသူတို့ 3 သင်းထက်မှာ United က form အကောင်းဆုံးနဲ့ခြေစွမ်းအညီဆုံးဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာအခုသူတို့ရဲ့လာမယ့်ပွဲစဉ်တွေကိုကျွန်တော်လေ့လာကြည့်အောင်ပေါ့လေနံပါတ် 1 အနေနဲ့အပေါ် ရှိတဲ့ Aston Villa အသင်းက Forest ကိုသူတို့အင်ကွင်းမှာကမ်းမယ်အင်ကွင်း 3 ပွဲဆက်ရှုံးထားတဲ့ Villa အတွက်အနည်းငယ်တော့ pressure ဖြစ်ပေမဲ့ အခုလက်ရှိအနေထားအရ Villa က Forest ကိုတကြပေါက်နိုင်မဲ့အခြေအနေမျိုး နောက် Luton Town away queen ကလည်းလက်ရှိ Villa ရဲ့ form ရနိုင်ကြီးရှိတယ် Spurs နဲ့ Villa ရဲ့ထိပ်တိုက်ပွဲက match la 6 နေ့မှာကမ်းမယ်ဒီပွဲကတကယ့်ကို crucial ပဲ Villa နိုင်သွားရင် ပြဿနာ မရှိ Spurs နိုင်သွားရင် ပို့ပြီးတော့ကျက်သွားနိုင်တယ် ဒီ Watson ကိုသူတို့ away queen Wolverhampton ကိုအင်ကွင်းနဲ့ ပြီးတော့မှ Man City ဆက်ကမ်းမယ် ဆိုတော့ Premier League 5 ပွဲမှာ Villa အတွက်က Forest ကိုနိုင်နိုင်တယ် Luton ကို away queen မှာနိုင်နိုင်တယ် Watson ကအဝေးကွင်းမှာတော့ပြောမရဘူး Wolf ကိုဆိုတော့ဘာဖြစ်ဖြစ် Aston Villa ရဲ့အဲ 5 ပွဲမှာအနည်းဆုံးတော့ 3 ပွဲနိုင်လောက်တော့အသေးချာပေါက်ရနိုင်ပြီးတော့ 5 ပွဲစလုံးနိုင်ဖို့ကတော့လေဖြစ်နိုင်ကြီးတော့ရှိတယ်နည်းနည်းတော့ခတ်မယ်ပေါ့လေတစ်ဖက်ကဒီ Spurs အသင်းပေါ့လေ Spurs အသင်းကိုကြည့်တဲ့အခါမှာ Crystal Palace နဲ့သူတို့အင်ကွင်းလက်ရှိစပါးရဲ့ form နဲ့ခန်းစစ်ကစားပုံရွတ်တက်မှုနဲ့ Highland ကစားတဲ့ပုံစံနဲ့ Ash အနေနဲ့ဒီ Highland ကစားရင်တော့ United နဲ့ Villa နဲ့ Spurs နဲ့ဒီ 3 သင်းကြားမှာ Spurs အသင်းပဲကျန်နိုင်တယ်ဘာလို့ဆိုပြိုင်ဘက်တွေက Ash ကကစားကွက်ကိုဦးတည်ပြီးတော့မှ အဓိက threat လုပ်တယ်။ ခု နောက် ပိုင်း ပွဲ လိုက် Spurs 9 ပွဲ ရရင်တော့မှ အမြဲတမ်း young ကန် နေရတဲ့ အချက် ပေါ့လေ အခု Palace နဲ့ သူတို့ ကန် ရမယ် အခု Highland ကြောင့် သူတို့ မသေးချဘူး Villa ဘက် မှာ သွား ပြီးတော့ 9 ဖို့ ခတ် တယ် ပြီး Fulham နဲ့ Derby ပွဲ ရှိ တယ် ပြီးရင် Spurs က Luton Town ကို အင်ကွင်း Watson ကို away queen Spurs က ပူ ပွဲ ချက် တယ် ဗျာ သူတို့ Watson Derby ပွဲ ရှိ တယ် Fulham Derby ပွဲ ရှိ တယ် Villa away queen ရှိ တော့ ဒါတော့ မှ တော့ Palace ကို အင်ကွင်း Luton ကို အင်ကွင်း တကယ်တော့ Spurs က London club တွေ ကြီးပဲ ဗျာ Aston Villa က လွဲရင်
Crystal Palace London, Fulham London, Luton Town London, no more outside London, Kaya Bay, Dame West Ham, Leshi Nitaya, Tottenham, then in a Lame, Nabwe, Mark, and Paddy, my yacht one in a Chili Mushilo, a goal on nine boots or rocket, Dame Tottenham, yea, chance volley, Dinama Manchester United got a cool Fulham go through Leshi Ingwin, Diadima Fulham go through Tweet Happy that she's one, so Fulham go Ingwin, my name. Now Forest got Africa, cannot pay her like Man City go through Wigum, show me, Yaria, Everton go Ingwin, my name, Sheffield United go nine below, Tapaka, Branford go, a Wigwin. Nine Manchester United ka Lame Nabwe Ma Libwe Diti Nabwe Yabi Sandama Yana in a Tao Gigi Abbe Chambiali Wingwe Ha Pubi Type Lare, a Jane Pushibido, Kamaya Kal, a Jinimu Pilare. So, do you know the Nito Mamila and the house that she's a good onga? I don't got Chelsea, Asne, Sapa, ye, Suman Lidi, Chambiali Wingo, a Bian Luni Jari, a Chema, the Gayu G Kong, who primarily race ne, Chambiali Risk, a little, a Chini Kongaboli, that Aku Leshi Maro. Chiswanyi don't think I'm Man United. Taxi account don't think I'm Sabane as a villa. I met a cool leshi nitaya. Can see a council molly. Can see a council garo or cool Manchester United car. Tones and a legal beare. Saba, tones a shikun, a villa, tones a tongus ro, villa, a council pity. Villa ma kutrue kuinlega, Bubara Kamara gatia dilo, is he a navi pity of villa totally ane dome chinima. United garo or cool. PBJ Lupian Solabi, Spurs Lupian Solabi, Chamiali Wingwingo, Sompia Bime Puega, Ashon Villa Ne, Tornaye Puepite, Taro Leshi Boli, Taspire Legend Puece Chini, Ashon Villa Ye, Leshi Fon, Man United Fon, Tondema, United Garo, Chamiali Wingway, Asin Lee to a chain and Luab. The Gelu Tania Tapime, Uyo Pagma, English Lady Aumide Suino, Tijare, United Gar, Asin Lee, the people in Gabe, people win Lanine, Anchposo Goku, Depots and Sakasame Suino. Chambiali Wingwe, Chan Duan, I need a general amimole. For obvious passa Pugong, Pugong, please, I let Pugong go, Madame, the Highline Giga through me to copy me a chapolitaro, Uyopa. Chambiali, Chambiali, Wingwe, a patalo, Kulozema, through Bidaraboli, Chambiali, Wingwe, a patalo, Fibri, Bitari, a chiniboli, Chambiali, Wingwe, a cool Leshima, Poma, Api, Premier League, and leading Pipime, who diniadi to an outed near Chanchitaboli. Through a Kuloze, Premier Lima, Pusebo, Yamasa, Songa, Mansidi, Libabu, Asne, Pipime. Top 4 race to get a chain and shit up on it. Top 4 ma, Man City, Arsenal, Liverpool, Pelagian, Sabaga, Namati, Fabre, Villagan, Namane, Man United, and Namato, Conalina, Little Catabino, Dijarama, a singer, so you know, Manchester United, your Villa, your Sapayo, Maton, the Noir, Rolichi, Gonoli, Taku, Leshin, Itaya, Eric, the Han, and Man United, to a Champion League, Winkwin, Lubu, to a Paga, Anch Posto, Go, Groot, Paga, Unai, Emrinet, Taharo, Tate, Game, Way, Champion League, Winkwin, then the Yavepi, and the Yavepi, Bedin, Yadwamelu, Tin Charlie. Come on, my way out and patch up each other. I'll do it tomorrow.